Bonjour amis internautes, bienvenue dans la conférence de presse de Plateforme Citoyen avec moi, enn sel avoka, Krishna Saboo, avoka. E nou pou koumans par sa konferans de pres la, par bann dernie aktialite. Biensir, nou pou revinn lor bann aktialite ki'nn pase, ki ase ris an konteni. E donk, mo les laparol toutswit a Met Solik ki pou koumans konferans de pres. Bon. Mo pou koumans konferans de pres la pou bann problem ki nou pe gagn lor larout. E nou bien trouve ki nou finn gagn bann aksidan fatal. Trwa dimoun finn mor par aksidan fatal. E nou trouv sa, li bien serye. E osi, ansam ek aksidan fatal, nou trouve ki sa problem konzestion la, li infernal, li pa pe fini. E sirtou kan ena lekol, tousala, li infernal, infernal. E nou pe dir ki, Plateforme Citoyen pe dir ki gouvernman, sirtou minis Osman Mohamed, zot pe tro tarde pou vinn avek bann solision pou kouma pou aret sa bann aksidan fatal la, e kouma pou konbat konzestion de larout, parski konzestion de larout osi, li enn gran problem, parski li fer dimoun strese lor volan boukou, perdi letan, perdi kas, lekonomi, prodiktivite. Alor, les mo koumanse par kouma nou kapav, ki solision kapav ena pou rezoud problem, sirtou bann problem konzestion lor larout. Kan mo dir larout, nou pou koz plis lor bann highway. Hein, highway, ki nou trouve ki larout bloke. Nou pran depi Terre Rouge, nou vini la, hein, kot Terre Rouge, ron-pwin la, la. Si ou vinn Port Louis la, extra gramatin larout bloke. E sirtou si enn dimoun pe fer lesid, pe vini Anse Menet, ziska La Paille osi, ou tande La Paille, kapav ziska depi Sorèze, hein, parfwa larout la bloke. Ou bizin al pous par pous. Me la, mo trouve ki nou fer enn resers, sirtou mo kamarad inn fer enn resers, nou trouve ki dan Malezi, dan Kuala Lumpur, nou trouve ki laba ena trwa, kouma dir, trwa lezislasion ki konsern pou bann trafik. Setadir nou ena Federal Roads Act, nou ena Road Transport Act de 1987, apre nou ena Malaysian Highway Authority Act de 1980. La, bann la pe amenn bann amannman dan sa bann lalwa la. Pe amenn enn amannman dan sa bann lalwa, kouma pou konbat konzestion larout, sirtou dan bann highway. Alor, nou kone ki gramatin, sirtou gramatin, tou kalite dimoun rant dan Port Louis, rant dan lavil, li vini, ena vwayaz pou nanye, pe vinn pou nanye, e sa li fer enn trafik jam. Alor, be kifer gouvernman, li pa sanz nou lezislasion, li met enn lalwa ki tou dimoun ki pa konserne, ki pa bizin vinn Port Louis, si zot pe vini, zot bizin pey enn tax ladan. E sa li apel, laba li apel sa enn toll collection tax, toll collection tax. Alor, li kapav met enn ler, setadir, bann dimoun ki bizin rant dan Port Louis, li kapav met enn ler dan peak hours, bann dimoun ki bizin rant dan Port Louis, sa bann dimoun la kapav pran zot masinn, zot rantre. E dimoun ki pa bizin rant dan Port Louis dan peak hours, fer zot pey enn tax, enn toll collection, apel sa. Alor, be kifer nou pa inove mintnan? Parski si nou pa inove, nou pou touzour fer fas a bann problem road congestion la. Alor, laba ena enn zafer ki zot dir multi-lane free flow. MLFF, multi-lane free flow, vedir, setadir, si ou pe rant dan enn highway, dan peak hours, dimoun ki pa bizin, pena nanye a fer, pe rantre, li pey enn tax. Alor sa, li kapav dekouraz bann dimoun pou rant dan bann highway. E sirtou, deza, ti dir, sirtou bann pwa lour ki fer boukou bann obstriksion, e pwa lour osi, mo panse, gouvernman, inn high time pou met enn ler dan peak hours. Mo panse, apre 10 er, zot kapav roule 10 er a 2 er, 4 er tan. E sirtou tanto apre 3 er, e ant 3 er e 4 er edmi, remet zot dan restriksion. Alor, mo panse minis Osman Mohamed, li bizin get inpe, li bizin gete bann deor kouma zot fer, e nou enn parti nou kapav pran sa mem mezir la pou aplik dan nou lokalman. Sa kote tranzaksion la. E sirtou sa bann, pou kontrol sa bann tranzaksion la, li pa neseser gouvernman li fer sa, gouvernman li kapav pran bann konsesioner. Hein, ena bann konsesioner ki kapav fer sa bann travay la. Aster, sirtou problem larout, bann aksidan fatal ki pe arive. Be, inevitableman, sa pa pe diminie. Be, bizin ena enn problem, bizin fer enn, mwa, mo panse, gouvernman bizin fer enn in-depth inquiry pou gete kouma nou kapav aret bann aksidan fatal. E sirtou, ena boukou aksidan fatal, ena bann aksidan fatal pe lie avek ladrog. Setadir dimoun ki pe konsom ladrog, lor volan, pe touy dimoun. Oubien dimoun ki sa osi pena lisans pe kondwir. Me mo panse lapolis, hein, lotorite, li bizin, zot bizin bien kontrol sa, zot bizin bien sever, e sirtou, ena dimoun pe travay san, ena dimoun pe travay, pe kondwir bis san license. Be bizin gete sa anplwaye la, kouma anbos li. Eski sa anplwaye la, li pa ti ena devwar tcheke si boug la ena lisans, pa lisans? Alor, mo panse, bizin pourswiv tou bann anplwaye ki pe anbos bann dimoun ki pena lisans, apre sa bann dimoun la fer aksidan fatal. E finalman, mo pa kone mwa, koumadir nou pe res dan enn zong la. Koumadir nou pe res dan lafore, pena enn lalwa. Alor, ena lalwa, me selman bann lotorite pa pe konn exekit sa lalwa la. Sa ki bien inportan, e sirtou, mo ti ena ankor enn pwin pou fer ladan. E, wi, kote bann tes ladrog, mo panse ki bizin met boukou bann lapolis, bizin ogmante, sirtou lor larout, pou chek bann sofer, eski zot pran ladrog, pa ladrog, bizin gete, bizin fer enn, kouma apel sa, enn random test bizin fer pou cheke, hein. Gramatin tanto, bizin lor larout pou chek sa, parski nou trouve ki boukou aksidan pe arive akoz dimoun swa drunk driving oubien drug, zot pran ladrog, zot pe drive. Bon, eski mo kamarad pou azoute ankor bann kiksoz ladan? Wi, nou pou bizin azoute, Misie le minis di Transpor, kouma nou pe bien gete so bann mezir, sa aparant dan tou direksion, e mwa, mo apel li Misie Brikolaz. Donk, tan ki ou pena enn apros, mo dir, siantifik d'enn problem, ou pa pou trouv solision. Sa, se Misie Brikolaz, enn ti kout par isi, enn ti kout par la. Kifer mo pe dir Misie Brikolaz? Anou pran lexanp, an se moman, nou ena enn park de vwatir de 700 000. Swadizan, zot met tax lor vwatir nev, ki pou ki dimoun pa aste vwatir nev. Donk, bann vant vwatir nev an diminision. Me, pena nanye pou bann taxi. Si zot aste vwatir nev kouma zot anvi, sa mezir la pa konsern bann taxi. E dezieman, dan bann taxi, ena boukou sofer taxi, zot depas laz. Mwa mem, mo ti vwayaz avek enn taxi resaman, mo ti al rann enn vizit enn dimoun lopital, mo pran enn taxi. E taxi la, mo trouve ki li pa, boug la, li pa vreman apte, li pe rat soz tou, fe rouz, fe ver. E 3 semenn apre, mo aprann ki li mor, li gagn kriz kardiak. Donk, se enn pe amater ki pena okenn kontrol, ki dir ki bann sofer taxi, be, zot bizin pas enn fitness test. Pena kontrol. Sa koumans par bann ti kontrol partou. Donk, nou revinn a sa problem 700 000 vwatir, ok? Me pa fer nanye pou vwatir nev. Pa fer nanye pou enn trafik bann vwatir prop. Pa fer nanye pou gete bann vie vwatir, kouma pou phase out sa bann vie vwatir la ki res dan bann lakour, ki res dan bann garaz, ki nou bien kone pies pa pou gagne, se mem pa lapenn, ok? Donk, si ou pena enn Nissan Micra, enn Toyota Vitz ou enn Honda Fit, bliye. Pies pa pou gagne. Donk, dan bann garaz e tou sa, ena dan bann park loto, enn deryer, enn lor lot, bann Range Rover, kan ou al parti Curepipe, ena bann simitier loto, ena dan Moris. Donk, tou sa la, pa pe fer nanye, nek pe met isi, 5 out la, letan pe met enn tax lor vwatir nef, me pa pe diferansie ant vwatir prop, vwatir polian, ant tel vwatir, tel vwatir, e donk pena okenn kontrol lor la. Aster, kouma mo kamarad inn dir, pou regle problem anbouteyaz, be pena lot mwayin pou fer Morisien konpran, bizin koumans met tax. Partou ena tax dan lemond antie, met tax, peak hours, off peak hours, met tax pou kan ou rant dan bann sant. Mo trouve ki dan Port-Louis, par exanp, be ena enn shuttle ki fonksione dan Port-Louis. Be bizin met bann shuttle e fer bann dimoun park zot loto andeor Port-Louis, e apre zot pran shuttle, zot vinn travay. Donk, nou bizin ena seki nou apel enn politik de mobilite intelizan. Ok, bizin inove pou ki nou diminie soz. Me bann dimoun ki pa anvi obeir, bann Morisien ki san manier, san konpran, bizin met tax. Pena lot swa pou fer zot konpran. E bizin met enn bon tax, ok? E inn ler pou pran tax kot bizin pran tax, pa al pran tax kot pa bizin mete, e nou pov dimoun tir zot pansion, tir sesi, tir sela. Met tax kot bizin met tax, e anmemtan li pou sanz bann soz. Se pou sa ki nou dir sa misie Osman Ahmed la, nou apel li misie brikolaz, e donk nou espere ki li fer enn bouke de mezir de lezislasion koeran e avek enn vizion dansanb, parski transpor, se polision, se, lamem mo fek vini gramatin, enn misie met so loto pe zwe lamizik, se pa konbien balf. Donk sa, se enn tapaz non dezirab. Tou sa bann zafer la, kouma dir, on a linpresion Moris se fer seki ou anvi, pena problem, pena kapitenn, pena nanye. Donk, nou invit sa misie la retablir. Dayer, gouvernman la, ena misie brikolaz, Premie Minis la. Donk, sa se premie pwin. Deziem pwin ki mo pou aborde, be, swit a sa insidan ki inn pase dan parlman la, ant misie Shakeel Mohamed e Adrien Duval. Si nou bizin get enn tigit, kouma dir, analiz an profonder, nou note se de papa piti. Mo pans pa si ti ena papa piti, bann la ti pou fer koumsa. Ena 60 depite, mo trouv zot konportman ase rezonab par rapor a bann papa piti, malelve, grosie, e ki krwar, kouma dir, zot bann lord, alor ki zot mem pa bann lord, ok? Donk, mwa, mo pe dir, inn ariv ler pou zot osi met zot alamann. Se pa enn eskiz. Si mo touy enn dimoun lor larout, apre mo demann eskiz, mazistra les mwa ale, ki ou pou dir? Non, me isi parey, li bizin pey bann lamann. Bann lamann tre for. Ok, si ena residiv, bizin expilse di parlman e expilse de la lis elektoral. Me mo vinn lor sa problem papa piti la. Problem papa piti, ou ena li dan taxi. Savedir, lot fwa la, enn zenn inn fer enn ti video la, li pe dir bann kreol dan bez. Zot pena mem sans ki lezot dimoun. Me avek sistem papa piti, kouma ou le enn kreol kapav gagn enn permi pou vinn sofer taxi? Mision inposib. Donk, nou revinn o parlman. Lor 60 depite, ou trouve papa piti partou. Papa piti la, li pa, kouma dir, ou'nn swazire, sipa ki ete. Mem bann papa piti, inn met papa, inn met piti, parski papa ti poz kandida, e papa inn perdi eleksion, remet li dan enn sirkonskripsion. Donk, papa piti, li pe vinn enn rule of law, li pe vinn enn norm, li pe vinn enn ideolozi. E inn ler pou met enn lalwa interdi papa piti dan bann lavi piblik. Sa bizin mete, parski Moris, se enn pei malelve, nou pena lot swa ke de met enn stop a tousala. Bizin arete sa, parski se enn sistem ki pe blok partou. Li blok parlman, li blok transfer permi taxi, li blok bann travay, pena egalite de sans, li blok partou, li blok zidisier, li blok partou. Dan tou sfer, ena papa piti. Pa papa piti, pa mama piti, anfin bon, bann soz familial. Pena, kouma dir, enn sa. Tou, depi so konseye, nou, fam, enn konseye minisipal, li MMM, les nou dir sa, parski MMM toultan krwar li bien pli prop ki tou dimoun. Me li pe dir li pa pou met so tifi, me get dan so parti mem, nou get enn ti bout la, li mem ti pe rod met Frédéric Curé, apre ena dan so parti, mo site, enn beta, konseye minisipal Beau Bassin Rose-Hill, li'nn poz kandida dan ward ki so papa ti konseye minisipal, ti perdi eleksion. Kanmem. Hein? La, ou pe pous sitiasion la inpe a lextrem, e pena dot swa pou met enn frin a sa. E donk, dan reform elektoral, nou dimann misie Paul Bérenger, ki misie prop, ki pa pou met so tifi kom soz, be nou dir ali, be, kwake so tifi minis, junior minister, li dir, oh, li pa pou met so tifi, bon, se enn langaz ki li tousel konn explike, so bann baratin tou le semenn la. Me nou dir misie Bérenger, piske li pou responsab de sa dosie reform elektoral la, nou dir li premie mezir, be, met enn interdiksion de papa piti. Pena dot swa. E pou revini a parlman, malgre tou bann promes elektoral de sanzman, de bel, bel koze, de tou sa, ti panse, mem o nivo atitid, pou ena, san ki bizin pas par lalwa. Me nou invit zot, inspir zot, pa arete al dir mwa, si pa zot Westminster, si pa zot bann lord, arete ek sa bann betiz la, inn ler pou flush sa bann privilez kolonial la. Inn ler. Ki se swa enn ziz ki ti apel li lord, inn ler pou flush, mo redir li kareman, se enn mo ki mo kamarad kontan servi, inn ler, parski nou'nn ariv enn exasperasion, kouma nou dir sa, inn ler pou flush tou bann privilez kolonial. Mo vinn mem lor PHN. Mo'nn aprann ki pandan sa bann vwayaz sa gouvernman aktiel la, bannla, zot inn komann zwit e divin blan. Ah, me non, dan PHN, bizin ena enn protokol ki dir ou gagn drwa manz zis sertenn manze, ou gagn drwa bwar zis sertenn labwason, zi doranz. Sa ki ena la sa? PHN kolonial. Misie Angle la, kan li ti vini, li dir so wiski, sa. Eh, stop a sa. Privilez kolonial, bizin met enn stop. Imedia. Donk, les nou vinn lor parlman aster. Parlman, nou ena ankor bann privilez kolonial, savedir ou ena enn speaker ki konn lir standing order, li ki konpran, li ki ena zirispridans, li tousel, kouma dir sa bann soz dan Astérix la, hein, ena posion mazik, li. Donk, sa pas par li. Donk, nou, dan mo pe get deba aktielman, nou koz 2025, biensir. Isi, Platform Sitwayen, li touzour a la dernie minit pre de seki se pas. Kan nou get parlman franse, bannla ena enn ti liv. Kan aster ou get parlman franse, pa bizin dimann madam prezidan di parlman. Ou trouve bannla ouver zot liv. Dernierman, ti ena enn depite, li ouver so liv, li dir sa kestion la par rapor a sa soz la, li enn kestion ki pa kapav trete dan parlman. Ok? Non? Zot ouver zot ti liv, dir, we, korek. Fini, tom dakor. Donk, nou bizin enn regleman di parlman. Mwa, mo dir, inspir de seki se pas an Frans, di regleman. Eskiz mwa. Wi. Donk, nou pe dir, nou repran sa bien, parski li tre inportan sa, hein. Enn regleman de parlman, kouma ena an Frans, parski li update li, ke bizin al kopie angle, zot pou dir mwa, sa se enn koutim, sa se enn pratik, sipa ki. Pou vinn rakont mwa bann betiz, inn ler pou met tou privilez angle dan poubel, flush. Nou inspir kot ena best practices, donk les nou met sa enn regleman di parlman, ki sakenn ena so ti liv, so ti booklet ar li, hein, ki make sure li fer enn multiple choice, li gagn bon score, parey kan ou al pas ou permi kondir, ou fer enn multiple choice, pou gete sipa ou korek, ou konpran tou, hein, avan ki dir ki ou kapav met lame koumans aprann ou kondir. Donk la, si li parey, bizin met enn regleman di parlman imedia. Imedia, imedia. E tou sa bann koulouna bankal, PHN, kot mo al manz krevet, mo al manz kiksoz, sipa divin blan, mo res dan, mo fer upgrade mo lasam pou super suite, sipa ki ete. Tou sa la bizin met dan poubel, bizin arete sa bann privilez la. Biensir, mo kamarad inn deza koze lor zot bann pansion, lor bann lezot avantaz, zot al san komision, zot ena 100 sofer. Donk, tou sa bann zistwar la bizin arete, bizin met lord, e bizin ena enn regleman imedia. Pou nou, de zafer ki inportan, enn regleman pou le parlman e enn lalwa anti-papa piti. Les mo kamarad kontigne. Wi. E la, mo pou vinn lor, mo pou pas enn tigit lor reform elektoral, ki yer mo'nn tann enn emision dan radio, anfin, mo ti pe retourn lakaz, mo gagn lakaz, ekout enn tipe. Bon, nou trouve, bon, dan reform elektoral, ena boukou aspe. Mo pou pran enn, ena boukou bann aspe ladan. Mo pran enn sel aspe ladan. Parski nou pou devlope enn lot zour pli an profonder. Nek mo pran enn sel aspe. Kifer mo pran sa aspe la? Parski mo'nn tann sa yer dan radio. Mo ti anvi fer kler dan latet bann politisien, bann extra-parlimanter, ki mo bann kamarad ki, bann sitwayin, bann kamarad ki'nn koze. Mo pran sa issue ki bannla dir, bannla pe dir ki, kouma dir, bizin enn poursantaz bann kandida madam, kandida feminin ki bizin mete. Nou trouve ki dan eleksion, dan bann eleksion minisipal, kwa, ouswa eleksion vilazwa, laba li dir ou bizin pran enn minimum enn tier madam. Setadir, kan ena nef kandida, minimum bizin ena enn trwa madam. Kwake ou kapav ena sis madam osi. Kwake kapav ena tou madam osi. Non, minimum trwa madam. Ale. So, wi, mo fer erer. Savedir minimum trwa madam, setadir minimum trwa zom osi kapav. Ok. Me la, zot pe dir pou eleksion, pou reform elektoral, pou aport enn sanzman, bizin aport enn sanzman, pou nou bizin definir kouma madam kapav rant dan parlman, kapav vinn kandida plito. Me mo trouv sa rezon la pa bon. Parski nou, 60 kandida, kan dan enn blok, kan pe pran par dan enn eleksion, bizin ena 60 best candidate. Bann bon kandida, li kapav 40 madam osi, li kapav 20 zom, oubien li kapav 30, 30, oubien li kapav sa, bizin pran best. Me si nou met enn kota sipoze, si nou met enn kota sipoze 40% madam, bizin, hein, dan 60, bizin ena, dan 60 kandida, bizin ena, dizon, 40% madam. 40%, li fer apepre 24. 24 madam. Me si dan enn blok, si dan enn blok ena 100 kandida, si 100 kandida ena bann potansiel pou kapav gagn tiket, bann bon kandida. Me si ladan, kouma dir, nou trouve ki nou pran 24 madam, me bizin met 24 madam. Me sipoze, savedir, 100, mo retir 24, 76. Me si dan 76 kandida, ena bann kandida ki pli meyer ki sa 24 madam la. Anou dir ladan, dan 100 la, nou ena selman 15 ki madam ki kapav poze, ki kapav pran par. Nou ena 15. Me la, nou, la, akoz 40%, nou bizin rod ankor konbien? Savedir ankor nef. Me sa nef best la laba, ki reste, pe prezize. Ou konpran la? Me li pa bon. Formil la pa bon. Setadir, nou pa bizin met okenn kota, ki se swa kandida om oubien kandida fam, pa bizin met okenn, parski nou bizin pran best, the best. E the best, li kapav pli madam osi, e the best, li kapav pli zom osi, pli boukou kandida zom osi. Alor, mo ti anvi tir latansion lor la, parski mo pe ekoute ki bizin plis madam dan parlman. Non, nou pa bizin plis madam dan parlman, nou pa bizin plis zom dan parlman. Nou bizin plis bann kandida meyer dan parlman. Non, me si nou pe dir tousala, si nou get rezilta, nou bizin get rezilta eleksion, apre nou poz nou lakestion ki bizin sanze. Si nou get rezilta eleksion, nou bizin sanze sa sistem 60-0. Si nou get rezilta eleksion, nou trouve ena papa piti. Ou pou met 50% madam, ou pou met 60% madam, si zot bann papa piti, mama piti, tonton, tantinn, li pa pou servi nanye a ou obzektif de met plis de madam. Ok? Parski lerla ou pe montre mwa ki ou pe fer zis enn nimero matematik. Misie Bérenger kontan bann formil matematik, Misie Ramgoolam kontan, Misie Pravin kontan, Paul Xavier kontan. Formil matematik. Enn zafer, mo donn ou enn lexanp. Mo permet enn parantez. Mo kot Lakour Siprem, mo pe mars marse. Ena enn ti restoran sinwa anfas Senator, bien frekante par bann zournalis, par, et cetera. E mo trouv minis Subron avek so asistan, misie Parapen, pe marse, pe al manze dan sa restoran la tousel. Donk, enn zafer ki vinn dan mo latansion, mo dir, a ler di dezene isi, zot pe manz separe. Me ki alians zot koze? Ki sanzman zot koze? Se pa enn alians, se enn formil matematik, kouma mo dir, inn met dimoun enn akote lezin lezot. Si pou met formil matematik pou dir plis de fam, pou met ankor mama, piti tonton, tantinn, neve, nies, be mo dir, lalwa ki bizin sanze ankor enn fwa, sa rezilta la, li bizin pena papa piti la. Ok? Si ena tro boukou, pas enn poursantaz papa piti, mo pa dir pa bizin mete ditou, me pas enn poursantaz papa piti, be debriy zot, hein? Nou pou deklar eleksion la ilegal. Pa pou kapav kontigne sa. Parski li enn sistem ki paraliz pei la. Okenn desizion pa pran. Nanye pa avanse. Kan ou get sa kakafoni, sa dezord ki ena dan minis di transpor, ou get sa bann mezir la, kan ou sorti dan larout, ou trouv dimoun pe mor, ou trouv dimoun pe zwe lamizik for dan loto, ou trouv taxi nef pe roule, ou trouv, non, fransman, e kanmem, zot aste taxi nef set plas la. Pa pou dimoun al lamer, pou ed dimoun, pou zot al fer travay biro. E zot pa lor laplas taxi. Kan ou telefonn enn telefonn laplas taxi an irzans, ou bizin amenn ou zanfan malad lopital, pena taxi, pena SAMU, pena nanye. Marse amenn ou zanfan, gete kouma ou pou fer. Pou si enn kamarad inn kapav depann ou. Donk sa sistem papa piti la, li pe pouri nou lavi. Parski li, zis dan Moris ki ena sa. Dan lezot pei, zot itiliz li a bon esian. Me isi la, misie Bérenger pou dir, oh, to kone, bizin 50% madam, bizin proporsionel, me to pou fer tousala, me pou ena touzour parey, papa piti, lor rezilta dan parlman. Zot pou touzour insilte, zot pou touzour pran parlman, kouma dir, zot pou touzour al manz krevet kan zot vwayaze. Parski enn nouvo depite pena sa kantite toupe ki bann la pou al komann enn upgrade pou manz krevet, pou manz zwit, pou manz divin blan, pou dimann res enn zour extra. Non! Se kwa sa? Ou ki bizin al fer vizit touris, kan li al Sid Afrik, li bizin al vizit tou bann soz, safari, hein? Ena, li pa ale so fonksion. Les nou vinn enn lot zafer ki, kouma dir, vinn dan sa zafer ankor papa piti la. La, piti la, li pe dir ou bizin fer festival kreol, kouma so papa. Me kisannla interese, ki touris interese avek sega tipik? Ki touris pou pran so letan, perdi so letan, vinn ekout sega tipik? Hein? Pe fer enn festival morisien. Ki ankor pe ale festival kreol, pe fer sekterizasion, pe diviz partou. Se kwa ankor? Deza ena problem papa piti, la ou pe pran papa piti, piti pe fer seki so papa ti fer. Hein? Ou trouve kot nou ale avek sa papa piti la? Mo pa ankor fini la. Tou mo konferans de pres, mo donn ou lexanp. Ale, non, non, me sa, sistem papa piti la, li mem li amenn le konsep de dinasti, hein. Li amenn dinasti. Get enn parti, nou pa pou nom non. Ou granper ti dan lapolitik. Garson vinn dan politik. So tizanfan vinn dan politik. Sa la, li depas papa piti li. Sa vinn papa piti granper. Me sa, nou pa kapav kontigne, parski kan ou vinn ek formil papa piti, me se pa ve dir ki ou pe gagn meyer politisien, meyer konbatan, meyer, kouma sa, meyer lintelizans. Pa ve dir. Ou gagn enn Adrien Duval ki ena depans par kantite, kan li ti nome kom speaker, ou gagn Shakeel Mohamed ki sistematikman dan parlman, pran parlman an otaz e zoure, maltrete, koz ninport. Me si li anvi koze, li, kouma tou dimoun, mwa, si mo anvi dir enn parol Mahen, mo dir Mahen, nou al enn ti kout deor, nou al manz enn ti manze, la mo koz ek Mahen, seki mo ena pou koze. Mo pa pou fer sa an piblik, sinon mo isi la ek Mahen, nou koumans soz, non? Ah, non, se pa enn lexanp, sa. E sirtou sa, sa reform elektoral, madam. Si ena enn kota pou madam. E sirtou, kan bann la pa gagn bann kandida konpetan madam. Bann madam la, kan zot vinn dan parlman, kouma dir, zot pa kapav perform, enn parti pa kapav perform, e lerla, ou trouv lider la, ou trouv bann senior politisien la pe dominn zot, seki bizin dir, zot bizin fer. Ou konpran? Wi, non, tan ki nou pena enn sistem anti-papa piti, donk kan nou tir papa piti, nou met enn sistem papa piti, nou tir dinozor, nou tir tou bann zistwar la, nou tir inkonpetans, nou tir tou bann privilez, parski zot vinn dan politik zis pou privilez, sa bann dimoun la. Zot pa vini pou vinn sov pei, zot mem pa kone ki ete enn pei, zot mem pa kone ki ete enn dosie, zot mem pa prezan, zot zis, kouma dir, wi, ou touzour prezan, dan bann fet briani, pe done, bann zafer, bann metod antikite, hein. Pena nanye, trouv bel, bel kostim, bel, bel loto, sistematikman. Sa papa piti la, se enn pouritir ki pe pouri lavi Morisien, pe pouri lavi nou pei. Aster nou vinn lor tourism. Misie la inn dir ou li fer festival kreol. Bon, ankor inn depans kaz dan vid, li pe kopie so papa, nou pa kapav dir li nanye, e li met li la akoz papa piti, savedir papa ti minis de tourism, piti pou enn bon minis de tourism. Se enn lozik ki mo panse ki inik dan lemond. Inik dan lemond, nou dimann ninport ki, kikenn get sa, li dir ou, me c'est quoi cette histoire? Donk, tourism. Aster la, nou pe asosie nou avek Ouganda, Rwanda, Botswana pou enn terrain de tourism de lix. Nou trouve sa tourism de lix la, li pa fonksione sa. Parski li profit bann gro kapital, bann gro konpagni ki ena lemwayin. Zot ki touris depans an blok kot zot. Ke se swa vinn dan bann vwayaz all inclusive, semi inclusive ou kwa ke se swa, tou dimoun la depans tou larzan avek zot. Zis de, trwa sofer taxi, de, trwa marsan gato pima, marsan dal pouri, gagn enn ti lavi. Apar sa, personn pa gagn nanye, Morisien pa gagn nanye dan sa paktol la. Sa bann larzan la, li pa rezis dan Moris, sa bann misie la debaras sa dan bann offshore irlande. Enn gran konpagni morisien, hein. Donk, seki nou pou bizin fer, nou pou bizin ena enn politik touris ki li profit a tou Morisien. Ki bann touris donn zot bann incentive pou ki zot al depans lokal, pou ki zot al kot bizin res lokal. Ki ena bann kontrol bann touris ki pe parazit nou pei, ki al res dan bann site, ki al res adrwat agos, ki dormi dan lari, ki dormi lor laplaz, ki pa depans kaz dan nou pei, ki parazit nou pei, ki depi enn zourne asize lor par laplaz piblik morisien, pran soley, manze, bwar, met parasol. Inn ler pou pran zot, pou met zot dan avion. Bizin enn kontrol. Inn ler pou kontrole ki bann imigre nou bizin amene dan nou pei. Pa bann imigre ki pena okenn skill. Gramatin, mo pe leve, mo pe atann lor fe rouz, mo trouv omwin 20 etranze pe vinn travay dan supermarket Tang a Beau Bassin. 20. Me ou fer mwa krwar ki nou bizin tir dimoun depi delwin pou vinn travay dan sipermarse. Ena de swa dan sipermarse. Swa nou met enn politik preferans nasional, swa nou mekaniz tou seki kapav mekanize dan sipermarse, ena bann lakes elektronik, aster ou klike, ou peye, ou ale, cashless. Donk, met tousala, kifer pe pran sa bann etranze la? Li pou kout nou mwin ser, li pou pli ekonomik. Sa se premie pwin. Nou bizin fer bann travayer high skill, bann seki amenn valer azoute dan Moris. E se pa ou pou fer enn Silicon Valley, se pa ou pou fer enn mini Dubai, me inpe lanbision. Pa vinn dir mwa koumsa ou pe fer festival kreol, pou met sega tipik, pou met semiz a fler, ou pou al tir tou sa bann segatie dan larmwar la pou met divan ankor, hein. La, si ena papa piti dan segatie, se enn lot zistwar ankor. Donk, inpe lanbision, hein, pou touris. Kan mo get sa de komik la, papa piti lot kote, lot la pa kone kot li gagn sape pou li vinn minis, junior minister, zot fer mwa riye. E zot pa zis fer mwa riye, zot fer lasenn internasional riye, e zot downgrade sa destinasion Moris, ki bizin dir, pa Gaëtan Duval ki'nn fer touris Moris, se bann gran devloper kom Sol Kerzner, ki vreman inn met map Moris, ki'nn ouver lotel Saint-Géran, lotel lapirog, li ti ena enn rezo lotel de lix, e li ki'nn devlop tourism dan Moris. Sa, nou kler, bizin koumans pa rakont ninport kwa. Ok? Parey kouma sa piti la, li pou dir ou so papa ti enn gran avoka, me bon, li ti enn avoka, ok? Kouma dir, aster, kouma dir, nou bizin akord zot bann privilez avi. Donk, nou, nou pe dir, vwala, enn zoli politik pou tourism, parski tourism se enn sekter mor, ki li pou fer pou disik, ki li pou fer pou textil, ki li pou fer pou bann nouvo kreno. Mwa, mo dir, bizin Silicon Valley, bizin fer bann imigre ki sorti Bengaluru dan Lenn, setadir la crème de la crème de bann teknolozi de demin. E donk, vwala, kot ena valer azoute, nou enn ti pei, nou ena enn popilasion vieyisan, pou ena 500 000, enn lor de pou dimoun vie dan Moris, be, nou pa pou kapav, kouma enn dimoun inn dir sinikman, fer Nepal vinn dan Moris. Non. Nou pou bizin mekaniz enn maximum, al dan bann valer azoute, ena enn stratezi sa. Se pa fer misie brikolaz, misie Ramgoolam, enn ti kout isi, enn ti kout laba, lor la, ou ena enn asistan, misie Bérenger, li konpletman dezenere, li koz ninport, li zis, kouma dir, bla, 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 li fer tou seki sa dan so lavi, fer bla, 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 li pa konn okenn, li pa konpran dosie, li pa konpran issue, li pa konpran ki bizin fer, kot nou'nn arive, e li pe fer tou alanver. Mo kamarad inn soke yer, kan li apel mwa, li dir mwa koumsa, be, to kone sa ou, nou pou bizin koz reform elektoral. Mo dir, Solik, reform elektoral, pena eleksion, ki reform elektoral nou pou koze? Li dir mwa, non, nou bizin koz reform elektoral, sa se lor azanda, sirtou. Mo dir, sa ye, zot inn set enn azanda pou fer diversion lor tou bann problem ki ena. Kan ki pou fer? Pe fer reform elektoral aster la, ena de semenn avan eleksion, to dir to pou avoy bann pansione La Réunion? Hein, bann fos promes pou atir dimoun dan soz, dan file? Non, li pa bon. Bann dimoun pa bann pwason kouyon, nek atann, nek met enn file, pran zot. Nou'nn koz bann problem la, nou pa pou al lor sa sinema kasir, pa kasir. Tou sa bann sinema la, nou fini dir, se bann lalians artifisiel, ki pena okenn, sakenn al dezene dan so kwin, pena enn koezion, pena enn koerans, se di brikolaz mezon. Donk, nou, nou pe dir ki sistem la, li pou bizin sanze, e enn de pli gro sistem ki bizin sanze, bizin sanz regleman parlmanter o nivo konsey disipliner. Sa ve dir, me konsey disipliner partou la, me bann la pena konsey disipliner. Konsey disipliner, deontolozi e bann prosedir. Sa bann standing orders la, inn ler pou flush sa dan twalet e pran bann zafer ki existe dan lemond, hein, the best practice, e met la. Arete pran, sipa mo bizin angle, mo bizin sesi, mo bizin sela. Angle inn fini ale li, e angle limem li pe koumans get rid of all these kiksoz ki artifis, ki pa servi nanye, bann privilez rwayo. E si nou get bien, se enn privilez rwayo mem sa. Mo al tel lotel, mo dimann upgrade, mo dimann zwit, mo dimann divin nimerote, sipa ki ete, mwa, mo pa kone, mo pa ladan. Donk, li ler pou sanze, e sanze, nou pa pou atann reform elektoral, nou pa pou atann plis madam, nou pa pou atann proporsionel, nou pa pou atann tou sa bann betiz la. Nou pe dir sanzman now and only. Bizin aster. Si pa kapav, santi pa pe kone, pe fer apepre, pa pe kapav mem kopie kole, be inn ler pou leve pake ale. Kite ale. Se pa enn rwayom isi, se pa par rapor a ou disan, se par rapor a tou sa. Ou ale, ou kit laplas, e mo sir, si nou met 60 depite ki non dinasti, non papa piti, non tou sa bann zistwar la, e mo sir ki pei la pou avanse, parski zot, zot pa pou ena sa toupe la, vinn zoure dan parlman, vinn insilte dan parlman. Money is precious. Hein? Parlman so letan li presie. Sa bann dimoun vwayou, vakabon, mo pa kone kouma kapav kalifie zot. Hein? ki vreman fer laont de laont, parski ou pran gos, ou pran drwat, ou pran sa kote la, ou al lot kote, ou pran omilie, ou pran backbencher, ou pran tou. Me mo bizin dir bann nouvo backbencher kot zot inn premie manda, mo trouv zot enn tipe pli poli, enn tipe pli, ena mwin toupe. Ok, bann lezot la, se pa lapenn, mo krwar zot pran parlman, kouma dir, zot lakaz. Donk sa bann zafer ki tre, tre inportan, e mo dir misie bann gouvernman, pa fer kiksoz alanver, pena eleksion, eben, kan ena eleksion, reform elektoral, korek? E mwa, mo panse, si pena komite de zexper la, me mo konsey zot met enn komite de zexper e met enn proze pilot, hein? Kan zot pou met tou sa bann proze la, met enn proze pilot dan eleksion vilazwaz ki pe vini, teste sa. Lerla nou get enn kout rezilta, si nou trouve rezilta ena ankor papa piti, nou refiz sa eleksion la, e koumsa, lerla nou kone, nou pa pou bizin al fer sa bann betiz la ankor. Donk, parski inn ariv enn ler kot papa piti la bizin, kouma dir, kontrol zot, kouma dir, bann zanfan mal elve. Bizin, lontan ti ena bann zanfan mal elve, met zot borstal pou korize. E mo pa kone si pa bizin met enn prizon spesial pou zot, me antouka, li ler pou met bann koreksion kot bizin mete. E li malere pou dir sa, parski dan enn pei demokratik, kan nou ti panse ki dimoun la li kapav self, hein, li mem pa, li mem li, parski li pe dir Angle, Angle, li konn so limit, li dir, "Non, me mo'nn ariv an retar, me mo bizin demisione kom parlmanter." Li kone li Angle, me twa, to pa Angle, twa, to apiye, to. Donk, kan nou get sa park loto la, fransman, nou, vreman, kan nou get konsey de minis, nou get sa park loto la, nou ti krwar nou dan enn fim Bollywood la. Mo krwar soz mem, bann Arnold Schwarzenegger, bann nouvo akter la, zot pa roul dan bann loto koumsa, zot mem, parski zot protez lanvironnman, mo trouv zot roul dan bann veikil prop. Vwala, konferans de pres, nou insiste boukou lor la. Nou ena bann lezot tem ki nou ti kapav koze, me ninport ki tem nou pou koze, nou pou revinn lor sa finision la, papa piti. Donk, enn lot zafer ki nou anvi osi azoute osize parlman, nou, a Platform Sitwayen, nou pe pronn enn sitting parliament, setadir enn parliament ki sit dan kat kwin Moris. E kifer nou pe dir sa? Pou ki permet bann sitwayen kapav partisip dan deba, asiste deba e sirtou poz bann kestion. Ena bann kestion ki enn depite poze, eski mo drin, eski mo larout, li fer birokrasi sa, bizin koup sa. Enn sitwayen limem li kapav poz bann kestion online, eski tel drin, tel lari, tel isi, tel laba. E online, depite la li kapav, minis la li kapav reponn. Ena enn parti parlman kapav fer online, ena enn parti parlman pou bann zafer inportan, konstitisionel, petet bizin enn sitting parliament, epi la li kapav enn sitting parliament dan kat kwin Moris. Li pa inportan bizin, kouma dir, fokaliz lor Port Louis, sa kre lanbouteyaz, sa kre tou kalite zistwar. Li ler pou desantralize, e nou, nou dir dan desantralizasion, inpe kouma dan Regional Assembly, nou, nou proze ki nou pou diskite, mo pe donn zot zis enn apersi, kamarad pe okip sa dosie la, e pe travay lor la. Nou pran enn regional, nou pe pran enn Regional Assembly dan kat kwin Moris, kat Regional Assembly, e koumsa nou pe dir desantraliz pouvwar, e nou pe dir mem devolution of powers to Regional Assembly, e bann la fer zot lalwa an fonksion bann rezion, parski lesid e lenor pa mem rezion. Par exanp, lesid kapav akomode bann lotel grander natir, e dan lesid pa kapav, bizin enn lot stil de bann lozman pou lotel. Mo profit lokazion, mo ti al enn konferans de pres dan enn lotel, mo pou nom so nom, mo pa per okenn reperkision, parski mo pe poz enn kestion, lotel Intercontinental, kar lot kou zot pa invite dan konferans. Lotel Continental, mo trouve ki ena enn parti lamer, kouma dir, enn bann laplaz artifisiel, hein, disab artifisiel. Mo trouve osi ki bann dimoun, zot restoran, zot manz kareman lor disab, kareman pie dan dlo. Me d'in pwin de vi sekirite, mo pa parl d'in pwin de vi ekolozik, me d'in pwin de vi sekirite, enn zanfan ki dir mwa, li dir mwa, "Misie," mo enn avoka, mo dir li, "Wi." Li dir, "Be lalwa ki arive sa, si lamer la nek mont enn kout, li vini, li pran nou tou ale?" E mo dir li, "Se vre, e pena okenn mezir de sekirite ou kwa ke se swa, mo pa'nn trouv enn bato, mo pa'nn trouv enn met nazer, mo pa pou nanye la. Wi, vreman a labandon. Hein, si tsunami vini, enn ti vag, enn ti siklonn, enn ti seki ou anvi, mem, nou pa kone. E donk, mo trouv sa enn tipe inkietan ki zot kareman lor laplaz, zot kapav manze a linteryer dan restoran, zot pa oblize al manz, kapav manz dan zardin, enn gran zardin, me kifer zot bizin al manz lor disab? Parski si, dapre sekirite, enn zanfan mem, li kapav retrouve nwaye. Sesi vinn a nou bann lot problem ki nou pe koze e ki arive resaman, ena boukou bann ka de nwayad. Mo pe dimann minis de tourism ki li pe fer pou sa bann ka de nwayad la, ki bann mezir li pe pran. Mezir pa pran lavey eleksion ek bann promes mirobolan, mezir pran ofiramezir ki laktialite devlope e sanze. Donk, bann nwayad, mo kamarad osi ena enn issue lor enn lot zafer ankor, to ti pou koze? Non, me bizin lasekirite dan ler osi. Kan nou finn dir sekirite lor later, lor lamer, lor larivier e dan ler, avion. Parski get sa, gouverner se bizin predir. Gouverner se predir. Si enn problem pa finn ariv dan Moris, zame. Si enn problem nou finn gagn deor. Me sa pa ve dir ki sa problem la, zame nou pa pou gagn, Moris pa pou gagn li. Seki mo pe dir, enn dimoun kan pe vwayaz par avion, nou bizin, si kan nou vwayaz par avion, nou bizin enn sekirite. Setadir kan enn dimoun pe, nou pe dir kan enn dimoun pe al aste so tiket, enn dimoun pe al Dubai, sipoze. Li aste so tiket. Tiket la, li mete ki zour li pe ale, ki ler li pe ale, dan ki avion li pe ale. Me pandan tiket la, li bizin mete sa avion la. Kan dernie fwa, dan konbien milaz li fer servicing, sa avion la, ki so, kouma apel sa? So pase, li bizin kone. Get ki ti arive dan Lenn. Kone sa, enn avion ti pe al, sa Lenn sa. Depi dekolaz laeropor. Wi, li ale, apre, li pa monte, tou dimoun mor, so bann staff tou mor, griye, hein. Me nou pe dir kan dimoun pe al dan enn avion, ninport enn Morisien kan pe vwayaz, sirtou Air Mauritius. Si demin, si mwa, mo pe al enn plas, mo pa tro vwayaze, mwa. Me bizin, dan tiket la, bizin mete dan ki avion li pe ale, ena avion la so nom, so nimero, so referans, e bizin mete, e bizin donn garanti avion la kan li fer servicing, le konbien kilometraz li fer servicing, e dan lepase, bizin, dan lepase, bizin enn garanti. Pa kan finn mont dan avion la, dan ler aster, ou gagn problem, ou al bez mor. Me setadir, gouverner ve dir prevwar, predir. Setadir, enn dimoun kan pe vwayaze dan later, dan lamer, larivier e dan ler, bizin enn sekirite. Me sa, mo panse, se, li tom dan minis, kisannla so minis? Minis tourism e minis lanvironnman. Wi. Zot tou konserne. Wi, e minis lanvironnman osi konserne, mo panse. Li konserne, me bizin gete enn kout. Pa kan enn avion fini, kan pe dekole, pe gagn problem, lerla dir, aster bizin fer sa. Non, dan Platform Sitwayen, nou pans an avans, nou. Nou enn avangard. Nou enn platform avangard osi, nou kapav dir. Wi. Ok. Wi. E donk, nou revinn, nou profite, pa pe fer okenn fixasion, hein, me ena dimoun pe dir nou fer fixasion lor Boolell, lor Osman Mohamed, lor Joanna Bérenger. Me nou pa pe fer fixasion lor zot personelman, nou fer fixasion dan zot bann minister ki okip bann dosie ki sansib, malerezman. Donk, lor dosie plastik, li fer bel, bel konferans de pres, li bwar sanpagn, manze, bwar lor nou kont, ankor enn fwa. Me mo pa trouv nanye fer dan lepor Port-Louis, kot mo trouv le nivo plastik touzour idantik. Pa fer mwa krwar kan li pas devan lepor Port-Louis, pou li al parlman, li pa trouv sa, parski mwa mo trouv li. Donk, petet ki bizin tir vit tinte dan, interdir vit tinte dan bann loto minister, parski mo ena linpresion zot pa trouv nanye. Donk, vwala. Donk, plastik, se enn problem tre, tre grav. E sa koumans par atak bann problem ki existe dan nou pei e ki devan nou. Pa non pli met bann tax initil lor bann dimoun mizer. Lanvironnman, wi, me fo pa ki met bann tax ki li afekte portmone bann dimoun mizer. Donk, bizin kone kouma met bann mezir la ki pa afekte nou bann ti dimoun, parski zot pe deza afekte. Sesi revien a, nou pa pou al lor sa bann lalis, first list, deziem lis de Misie Sik Yuen, ankor enn minis ki nou ena fixasion lor li, minis de komers. surplus, me nanye pa'nn fer, STC pe fer profi, surplus, pri lesans pa pe aligne lor pri internasional, lor bann manze, pena nanye, e enn de nou bann mezir for, hein, nou dir li, nou pa pou dir li lavey eleksion la, get lavey eleksion, zot pou kopie nou, zot pou pran sa lide la nou. Nou, nou pe dir tir TVA lor alimantasion bann senior. Zot manze esansiel, savedir Weetabix, tou sa bann zafer. Pa zis lor ti baba, lor bann senior. Sa se nou mezir for. Nou pe dir li aster la mem nou. E nou pe dir fer li aster la mem. Mem si kokin nou dir fer li zordi, nou pa pou vexe par sa. Ok? E nou pe tir TVA, lor senior, lor bann medsinn osi. Lor zot medsinn, lor zot manze, lor medsinn. Parski medsinn ser. Savedir nou pe dir anlev 15% TVA pou bann senior, lor bann manze, bann nesesite, e lor bann medsinn. E vwala. E tir TVA lor kan zot al aste enn sez roulant, kan zot al aste bann ekipman koumsa, hein, bizin bann dimoun la, zot deza dan enn difikilte, kot zot lese ale pou zot akse bis. Mwa mem, enn bann bis ki'nn gagne, 100 bis ki'nn gagne, ki'nn doudja la, Misie Osman Mohamed, pa'nn al verifie, pa'nn mont dan bis la, bis la tro o. Enn dimoun, vie dimoun, li pa kapav monte. Se pa lapenn al aksepte prodwi grati pou kree problem isi. 100 bis la, li bizin, pa kapav monte ladan. Inn doudja, deza inn doudja, mo ankor pourswiv an Angleter pou blansiman darzan. Bon, sa se enn lot domenn. Donk, bann bis, bann larout, bann andikape gagn difikilte boukou akse pou zot rantre. Ena plas, ena, mo pa dir, me bizin ena boukou plis. Apre, sa bann, Misie Osman Mohamed, sorry, mo pe pran boukou letan, sa bann bis polian, kase, pa bon, ki ou mete dan Port Louis la, inadapte, gro, gro bis koumsa. Met bann ti bis la, il faut pa met bann ti bis, sa Golden Dragon la. Hein? Lontan ti ena bis Tip Top. Me ou papa pa ti fer bis Tip Top, kopie ou papa. Enn piti pa pe kapav kopie so papa osi. Hein? Trouve, papa piti bizin tire sa. Enn zafer, fouf. Enn, kouma nou apel sa? Enn viris. Hein? Pena medikaman, pena vaksin, sa bizin tire met deor. Vwala, sa terminn nou konferans de pres. Nou, kouma nou pe dir, nou, tou bann mezir ki nou ene, tou bann lide ki nou ene, si ou pran anvi fer li, pran li, fer li, fer toutswit. Nou pa propriyeter lide, nou. Nou pa pe dir ou atann eleksion, vote, apre, nou pa fer bann kalite promes la. Nou, nou la pou, kan ena enn problem, nou flase, nou trouv solision la toutswit, e nou dir fer li. E nou pe donn nou bann pwint, e si ou kapav tir TVA lor bann aparey bann andikape, sez roulant, anbilater, badinn, sa bann zistwar la, e si ou kapav osi tir TVA lor bann prodwi alimanter e bann medikaman bann senior imediatman. E sa, li zistifie ki fer ankor, parski sa tranch la, ziska 65 an. Wi. Setadir enn dimoun ki pou gagn pansion dan 65 an. 4 an ankor, li pou pas mizer. Alor, dan enn lot fason, gouvernman kapav tir TVA pou bann la. Wi. Nou dir, parey kouma enn misie pe viv avek 500 roupi par zour. E mo dir, misie la pe viv avek 500 roupi par zour, kan li vwayaze kom per diem. E la, li get enn kout, hein? Ki so difikilte laba dan, kan li ale dan sa bann pei la pou li al aste enn pom, li al aste enn zoranz, be li va gete, hein? Be, se pa lerla li bizin rod promosion dan McDonald pou li viv, ok? Donk, fransman, McDonald, zisteman, pe fer enn, met enn promosion, 25 roupi, ou gagn enn konn laglas. Bon, eski enn dimoun pou viv zis ek konn laglas? Panse enn vie dimoun? Soyons sérieux. Mersi. Konferans termine, nou pran de kestion s'il y en a. E laktialite dan touzour li pou marke par, wi, tripartit, setadir koumanse, Statistic Mauritius inn fini dir zot, le quantum pou logmantasion pou lane prosenn. 1500 roupi. 1500 roupi. Flat. Parski bann la pe dir, bizin donn lao, lao 50 000, parski 50 000 pa ti gagn 14em mwa. La dernie fwa, zot pa gagn ogmantasion. Eski bizin donn li anba tou bann anplwaye, sa 1500 la? Mo panse ki bizin donn tou anplwaye, me mo panse sertin anplwaye merit plis, me kouma mo pe dir, zot met komite dezexper kot pa bizin mete, met enn komite dezexper lor la, Koumsa nou gagn bann sif exak, lerla nou kapav pronons nou lor enn sif. Parski nou, nou pena tou done isi pou Statistik Moris, Mauritius pa, se pa lame a bwar o nivo de tou bann statistik e tou, ena bizin ankor statistik siplemanter. Donk, les nou dir enn komite de zexper ki reyini e ki donn, kouma dir exper, se bann aktier, bann statistisien, bann sa ki kapav donn nou bann sif. Apartir lalimier de sa bann sif la, lerla nou fer enn komant. Ya, ekoute, ekoute, enn zafer ki bizin bien gete, kan, bann la port konversasion, nou bizin, nou koz. Me selman gouvernman, li bizin montre tax menazer, vre tax menazer, de konbien poursan ena linflasion. Ou pa pran, bizin pran bann lartik de baz, de nesesite, hein, bizin enn komi menazer, ou fer, ou gete ki poursantaz tax vremem ena, hein, rate of inflation, kouma nou dir la. Mo panse lor la ou baze, kouma konvansion bizin done. Se enn kalkil sinp sa. Ok? E kouma nou pe dir? Taler mo kamarad inn dir zafer lesans la. E bizin parl tou sa lor la, parski nou pe pey lesans ser, malgre ki, kouma dir, nou finn fini pey bann det, tou sa la. E tou sa la, li bizin baze, parski lesans, se enn zafer de nesesite. Tou dimoun bizin lesans aster, li kouma manze sa. Wi, ena 700 000 vwatir, plis lezot flot de vwatir, de kamion. Ekout sa, mo panse dan komi menazer la, bizin zot met lesans tou. Li enn zafer de nesesite. Eski zot mete ladan? Wi, me bizin met tou la, ou kalkil sa. Tou sa la, li vinn sou enn tem global, le serte de lavi ki de pli an pli pe ogmante. Donk, nou dan enn sistem progresif de ogmantasion, serte de lavi, se enn tax. Donk, dimoun ena, seki zot pe met progressive tax partou. Donk, petet ke bizin sanz sa bann taxation filozofi la osi. Donk la. Me mwa, mo pronons mwa, met enn komite de zexper, pa met kouma zot fer dan National Drug Agency, met bann dimoun initil la, met bann dimoun konpetan, bann dimoun zenn, e pa met papa piti ankor enn fwa dan komite de zexper, li pa pou servi nanye, hein. Bizin arete, met enn pwa avek sa papa piti la. Anfin, servi li a enn bonn mezir, hein, enn bonn doz. Pa nek met sa partou, kouma dir, san reflesi. Ok? Li bizin ekilibre, kouma bizin sifizaman madam, bizin sifizaman de neofit, de zenn, et cetera. E bizin, mo panse, enn ti poursantaz papa piti, li pa move, me enn ti poursantaz. Fo pa ki li vinn 100 %. Ok? Si eleksion zeneral, li retourn enn, mo pe dir, hein, si li retourn enn rezilta 50 % papa piti, eleksion la, otomatikman, li cancel. Donk, nou komant boukou lor laksidan de la rout, wi, pe dir, le permi a pwin pe retourne, pe ena bann restriksion o nivo de la vites, zot pe bien akeyir li, plis nou tann dir pou ena enn, pou refer lapis de Stad Anjalay, pou fer bann rali pou bann motosiklet. Se sa, pa melanz tou problem dan enn sel kou. Problem rali, se enn problem apar ki revien a la sekirite kan ou organiz enn evennman sportif, li kapav enn konser, li kapav enn... Bon, rali ilegal, hein. Wi, rali ilegal, bien sir. Me rali ilegal, bizin sa, sever. Ok? Sever. Li ena enn protokol internasional, tou sa la, li ena bann done ki zot kapav servi, ke se swa rali, ke se swa mo trouv enn rali ki ti deroule dan Port Louis la, mo trouv bann de trwa karo dsou, mo, vreman, mo ena enpe per. Mo ena enpe per, hein, sa mo, vreman, tou inn bien pase, e bann la pe fer enn, kouma sa, enn tournike, sa ki ete, devan minisipalite, ena zis enn ti soz la, vreman, sa inn fer mwa per. Sirtou dan enn kapital kouma Port Louis, kot ena zanfan, et cetera. Donk, fo ki vreman vizilan lor bann zafer sportif, e ke se swa laplenn foutbol, ke se swa stad foutbol, ke se swa tou sa bann zafer la, bizin bien, e mo invit minis de spor a fer enn konsta nou bann infrastriktir, mo profit lokazion. E sa, nou pe koz boukou ena so lavantaz, ena so dezavantaz. Si azordi, si ena boukou aksidan, si azordi ena boukou bann infraksion de la rout, hein, infraksion, hein, bann road traffic offences, kouma nou dir. Me get sa, mwa mo panse, nou bizin al dan so rasinn ki arive. Parski si nou pa pe kapav atak problem konzestion de la rout, Parski kan zot lart osi, li kapav fer dimoun fer aksidan. Mo osi pou ki fer. Si enn dimoun inn perdi boukou letan dan tranzision, hein, kan ena traffic jam. Me kan lart la kit li, li koumans apiye pou ramas letan perdi, sa osi li koz enn bann aksidan. Setadir sa problem la, li pa enn problem, kouma dir, li fer enn lasenn sa. Nou bizin koumanse, kouma pou atak traffic jam. Sa mem ki nou dir Misie Osman Mohamed, li bizin pa atak problem la, kouma dir Misie Bricolaz, li bizin enn vi dansanm. Aster. E nou deza koze, ki kalite, kan ou pe donn permi lakondwir, ki kalite, apre ki laz zot done, ki bann kondision. Tou sa la ena. Parski ena dimoun kapav pa merit gagn enn permi kondwir, li finn gagn permi, li pa touy dimoun, li pa aksidan. Tou sa la, setadir, nek ou vini, alor, pou ou met permi apwin. Sa osi enn permi apwin. Wi, ou mete, ou bizin met li avek moderasion. Ou pa kapav dir, get sa, avan ti ena sis lofans, ou perdi ou lisans, la li vinn sink la. La zot fer li vinn kat lofans. Me eski sa enn solision sa? Me non, non. Permi apwin, ou bizin mete avek moderasion. Mwa, mo panse, ti bizin sis lofans mem, me selman ou bizin atak bann lezot problem ki fer ena bann aksidan lor larout. Lor la ki bizin ale, ou bizin al to the root of the problem, to the root. Wi, li bon ki li met permi apwin, me, kouma nou pe dir, pa ninport ki met permi apwin. Nek pe flash bann zafer, pe fer lafisaz politik, hein, nek pe dir, vini, pe manz soz, krevet, pe bwar divin blan, pe fer bel, bel konferans de pres. Non, se pa sa ki nou pe demande. Nou pe demann fer enn permi apwin, avan ki ou fer enn permi apwin, ou bizin get, kouma nou get dir, get rezilta. Ki ou anvi korize. Kan ou pe fer enn permi apwin, ou bizin dir mwa ki ou pou korize, e ou bizin dir mwa dan konbien tan ou pou amenn kantite rezilta. E ou bizin kantifie. E ou pran enn bann exper, li pou explik ou kouma fer matematik, kouma fer prozeksion, kouma fer tou sa. Permi apwin. Apre, ou dir ou deziem zafer, zot pou fer? Enn lapis, setadir... Non, pa lapis Anjalay. Enn deziem zafer, ou dir. Vites limite, 30, 40, wi, me vites, dan sertin parti, dan sertin... Wi, ebien, kamarad la, li ena rezon, souvan li dir mwa sa. Zot pou met limitasion vites, me zot pa pou met enforcing agencies pou enforce sa bann zafer la, pou met bann konstab, pou ki zot perdi zot permi, pou ki zot pey bann lamann adekwat. Donk, si zot pou dir rediksion de vites, me personn pa respekte sa, li pa pou servi nanye. Donk, Moris ki nou pou bizin aksepte li, ki nou pa kapav met zis mezir koumsa aster. Nou bizin get bien ki nou pe adres a bann Morisien e nou etidie sa bann Morisien de 2025 la, kouma zot konport zot. Zot vreman indisipline, zot vreman pena manier, zot koumsa. Kourtwazi. Kourtwazi. Bizin remet sa bann valer la azour. Bizin kan retir zot permi, avoy zot swiv bann kour sivik, ki zot valid sa kour sivik la, ki avoy zot, ki zot al repas zot permi, pou ki nou make sure ki demin, zot pa residive dan nou pei, parski li katastrofik. Bizin kontrole partou. Vites, me mem bann bis pena vites kontrol. Enn bis, li pa kapav roul sertin vites, bizin met enn tranzaksion dan so moter ki anpes li roul sertin vites. Ok? Sa se enn zafer. Ena bann aksidan arive osi, parski ena enn masinn li pa fit pou roul on the road, fitness, pa kone enn masinn kouma fitness. Parski get sa, nou pran, anfin, enn sofer de long dat, nou dir 30 bann lane mo kondir. Ou kone, si enn masinn, si li pa dan enn bon kondision, be normalman masinn la pou fer aksidan. Sirtou si enn masinn so sispansion pa bon. Me li kit so gos, li al drwat, li drwat, li gos, li fer aksidan, li tap bann lezot masinn. Alor, si nou bizin sa bann fitness centers la, kan ou pe aprouv enn fitness pou enn masinn, ou bizin get bien, bizin bien strik lor la sa, pou donn fitness. Parski ena dimoun kan enn masinn la pa bon, li met, li pe roule, li pe get so fitness, li pe roule mem li. Me tou sa la, li fer aksidan. Me la ki ou pou dir? Me akoz sa, kouma dir, ou bizin met enn bann permi de pwin ou ale mem, akoz bann lezot dimoun ki pe fane pou enn lezot rezon. Non. Premie mwa apre, li kapav enn parti enn solision, me li pa lasolision total. Wi, non, me permi a pwin, kouma nou pe dir, li bizin get rezilta ki li pou amene, ki koreksion li pou amene, e an fonksion de sa, konsta la, lerla ou met ou permi a pwin, ou aziste li fas a larealite. Permi o pwin, mo dir, ou pa met li, ou pe asiz dan lotel, ou pe manz briani krevet, ou pe bwar divin blan lor nou fre. Non, li lor terin sa. Ou bizin pran bann bis la, ou bizin vwayaz dan Port-Louis, ou gete. Mo trouve dan Port-Louis ena bann shuttle, me kifer pa al pli de lavan avek sa bann shuttle la pou dekonzestionn Port-Louis? E donk, kouma mo kamarad inn dir, ena plizier kiksoz ki bizin fer, enn miltitid de soz. Enn zafer, pena enn reset mirak la. Pa ou nek ouver bouyon, ou nek met enn marmit, gou la pou vinn extra. Bizin met inpe marmit, me bizin fer atansion kan met marmit la, pa met tro, gagn indizesion. Ou trouve? Donk, tou sa bann zafer la, bizin get bien. Mwa pe dir, si met pa permi a pwin, li koumadir ou met tro boukou marmit. Mo ena enn kamarad, kan li fer kari, li met marmit, li met zasar, li met tou kalite zepis. Apre, ou pa kapav manze, ou anflame, ou pre pou mor. Donk, fo ki ena dozaz osi, hein. Pa dimann ou pe met permi, ou pe limit vites, ou pe sesi, ou bizin etidie bann konsiderasion, bann larout. Get, kouma sa nou finn dir, get, dan Malezi, ki bann reform zot pou amene, nou sanz zot lalwa. Me nou trouv enn reform bien interesan, hein, ki kapav aplike an parti dan Moris, dan highway. Me kifer ou pa aplik sa? Si ou aplik sa dan linpwint, kouma pou kontrol linpwint, kouma pou diminie masinn dan larout. Me kapav pa pou enn aksidan. E si pa pou enn aksidan, premie mwa apre, ou pa kapav met nek, kouma dir, ti sis ofans, li vinn sink ofans, taler ou fer li vinn kat ofans, taler ou fer li vinn trwa ofans. Me dimoun la, dimoun la, li pe dir solision, la ki arive. Apre, ena enn realite, Morisien, mo kamarad inn tous lor la. Se ki ena enn Morisien, li, gramatin, li leve, mama, li ale, li pran so loto, li vinn Port-Louis, apre Port-Louis, li park so loto dan Saint-Marc, pa kot sa. Apre, li al asize dan enn libreri. Midi, zis pil aler, li sorti, li al dezene kot tou dimoun dezene. Apre, li disparet. Apre, tanto, kan ena sa lanbouteyaz lor ler pik la, li pran so loto, li retourn lakaz. Ofet, letan ou fer enn kontrol avek li, li enn retrete. Pena nanye a fer, pa anvi donn linpresion so bann vwazin, wi, mo sorti travay. Donk, ena tou sa bann rigolo la, sa bann nimero la dan Moris, me kouma mo kamarad dir, si met enn ti kontrol, mo panse ki ena kwa fer, me mo pa pe dir ankor enn fwa ke se le reset mirak. Si, kouma dir, kouma lot la pe dir, Astérix, se enn porsion. Se trouv labonn porsion mazik. Mo pe dir mazik parski, kifer mo pe dir sa? Parski nou dan lanvironnman kot Morisien li pa respekte nanye. Li kondir so loto, enn kann labier dan lame, li zet so barket kot gagne lor larout. Li pa respekte nanye, li park so loto kot li gagne. Si li kapav pran so loto, li rant kot Goul andan pou aste so kat les, li pou fer li. Si li kapav rant dan McDonald andan, pena drive-in, hein, li pa servi drive-in, li park so loto divan, li rant divan, parski drive-in pou pran tro boukou letan. Donk, tou sa bann zafer la, kapav met pli boukou drive-in osi, hein, pou dekonzestionn bann parking, bann soz. Me la, mo'nn trouve ki zot fer enn mega proze dan Cascavelle la. Hein? Zot ogmant Cascavelle Mall par sipa konbien, 24 000 met kare, sipa ki ete. Me mo'nn get sa vi dansanm la. Zis bann loto, kouma dir, pou bann dimoun vinn travay, li deza enorm. Mo demann mwa, eski zot fer enn proze, zot vreman etidie transpor dan bann aks, eski li pou kapav siport sa, hein? Pa pou ena aksidan, pa pou ena lanbouteyaz, pa pou ena exasperasion, sirtou la, lane, ou kone, bann dimoun eksite tre vit. Donk, mo demann mwa, eski kan inn aprouv sa proze la, inn ena enn vi dansanm, mo invit met Misie Mohamed get tousala osi. Dernie kestion, se enn kestion ki konsern zot kor de metie. Ki zot panse inpe lor sa, The Law Practitioners Disciplinary Proceedings Bill ki a lazanda dan parlman? Ekout, se ankor enn bann proceeding, disciplinary proceeding, dan partou ena. hein. Me, donk, nou bizin make sure ki bann papa piti pa epargne, parski laba nou trouve, kouma dir, ena de vites laba. Ena sertin dimoun, zot obsede par sa bann dimoun la, e souvan se bann dimoun ki pena papa piti, kouma Anup Kothari, et cetera. Bann sertin dimoun. E donk, ena bann papa piti ki gagn bann pas drwa ladan, zame, zame zot gagn prosedir, zot. E osi, nou ti a kontan, nou pa pe dir nanye mal ladan, me bann vetman madam, mo panse ki bizin met lord ladan e ki bizin met bann disciplinary proceeding, parski ena bann madam, mem o nivo mazistra, ki abiy ninport kouma, hein. Donk, mo panse, kan mo pe dir ninport kouma, mo pe dir ki zot pena enn stil de vetman ki aksepte, hein, kouma kot nou, dir bizin met enn semiz blan, enn kostim, enn raba. Se tou. Pa gagn drwa met sa ble la, zot pou koumans dir, ah, met, isi, konpran. Donk, vwala, bizin, me ena bann guidelines defini, pou ki apre ou pa dir bann dimoun la, after thought, be, to bizin vinn disciplinary proceeding, to fer sa, to fer sa, kan dimoun la pa kone sa bann zafer la. Bon, les mwa pran enn lexanp. Gete, dan Bar Council, ena tou bann dimoun ki laba, bann dimoun ki travay dan offshore. Hein, zot konpletman dekonekte e travay larealite, travay bann dimoun kouma nou ki, onetman, ki bizin dir nou avoka, zot, zot bann legal person, zot. Donk, parski nou, nou bizin met sa rob la, nou bizin met tou sa bann zafer la pou nou al lakour, e nou bann dimoun ki al lakour souvan. Ok? Ou kone, la, mo al fer enn vizit prizon, ou trouve kouma mo abiye? Be, zot tou pe dir mwa, be, ou pa rant la, ou rant laba vizite. Ou trouve? Donk, si mo ti met mo raba, toutswit, mo pa ti pou perdi letan, zot, zot pa ti pou perdi letan, zot ti pou vinn direkteman, fasilitman pou mo rantre. La, zot pe dir mwa, ou pa gagn drwa pran foto. Me mo ti pe ek mo portab, e mo, ek mo portab, mo pa, ena soley, mo bizin rod enn lonbraz, zot ti krwar mo pran foto, si mo pa gagn drwa fer sa. Donk, ou trouve, la, mo bizin explik zot, bon, mwa, mo enn avoka, mo pe vinn vizite, zot dir mwa, ok. Ou trouve, donk, kan zot pe dir koumsa, be, kan sorti lakour, bizin tir raba. Me malerezman, raba la, li nou liniform, hein. E se sa ki permet nou rant partou, gagn fasilite, pa perdi letan, kan mo al vizit prizon, mo loto pa bizin atann tro lontan, sinon zot krwar mo pe vinn enn vizit normal, zot pe perdi boukou letan. Donk, tre inportan ki nou ena enn liberte ladsi. E se tre inportan dan Bar Council ki ena bann dimoun ki pratike, ki desid lor sa bann zafer la. Ok? E dan Bar Council osi, souvan bizin met enn lalwa anti-papa piti, hein. Non, bon, sa, mo pa dir ki... Parski gete, misie Moulane, li ale mem sa, Moulane a Moulane, lot la, Bakori a Bakori, Boule la Boule, li ale mem sa, koumsa. Non, li pa kapav. Kan ou get sa bann prezidan Bar Council la, li konpletman ridikil, parski anplis se bann avoka dekonekte avek larealite de tou le zour. Disciplinary proceeding, bon, si ou pou met disciplinary proceeding pou avoka, be met disciplinary proceeding pou bann parlimanter, pou bann minis, pou premie minis osi. Nou dan enn pei egal, ena enn konstitision, ena tou sa bann zafer la ki nou tou sitwayin. Misie Mahen ena enn lot pwin de vi, bien sir. Non, get sa, disciplinary proceeding la. Nou, bann avoka, bann avoue, tousala, bann noter, deza ena code of ethics, hein. Sa, mwa, be, mwa, mo pa konpran kifer zot met sa, parski ou krwar pa ti ena bann disciplinary proceeding avan? Ti ena. Me, mo pa trouv ki so linportans zot met sa. Bon. Kar ena bann brigader, tousala, wi, sa nou kone dan tou sekter ena sa. Me, etan done ki bann avoka, bann avoue, deza ena enn code of ethics, mo, anfin, mo pa konpran kifer zot met sa komision la. Eski zot met enn komision ankor pou kre pos? Mo finn dir dan lepase. Kouma taxi fund isi laba, hein, kouma so National Crime Agency, pou gagn bann dimoun gagn bel lape, roul BMW. Sorry, bwar divin blan e manz briani krevet. Hein, ankor enn komision ankor, apre nou deza dir devan, dan sa mem form la, nou deza dir komision pe pouse kouma sanpion isi. Pou kre pos pou dimoun. Me mwa, mo trouv dan sa lang la, parski kifer? Parski mo pa trouv bel diferans, parski deza ena enn code of ethics, Deza, avoka, li rezize par enn kod etik, si ou breach enn kod etik, kapav fer enn disciplinary proceeding. Me wi, apre, fo pa ki ena Bar Council li kontrole par bann chambers. Parski mwa, mo panse sa, li kapav ariv lor la, li pa demokratik. Si enn lorganizasion, li kontrole par bann chambers, be bann dimoun kouma nou, private practice on our own, zot pou touzour tap lor. E sa ki mo pe dir. Dan plas ki nou al fer sa komision la, ki pa ti neseser, parski deza ena so, deza enn remed. Mwa, mo panse Attorney General, etan done ki ti enn avoka pratikan, li ti bizin gete ki bann problem bann avoka, bann avoue ki face kan al dan bann lakour distrik, pa gagn parking, pena twalet pou zot, ou pena plas pou fer rubbing, pena plas pou manze, kan ou fin, be, ena problem ladan. Al lakour Rose Hill gramatin. Lakour Rose Hill, kan, si ou rant laba 9 er edmi, ou pa gagn lakour Rose Hill. Ou trouve ki ena enn bel parking laba. Ou bizin atann kan loto pou sorti, ou gagn parking. Piblik tou rantre, tousala. Attorney General ti bizin kone kouma met enn lord kan enn avoka, enn avoue pe ale, li gagn so parking laba. Sa, mo panse Attorney General ti bizin get sa avan. Ki problem bann avoka, bann avoue gagn sa la, le problem parking, bann infrastriktir. Ena lakour, kouma Moka, kan ou ale, si ena de lakour laba. Bann sa pe siz dan koulwar. Avoka, ou bizin debout, ou bizin debout dan koulwar. Tousala, Attorney General pa trouve sa. E sirtou, ou bizin revwar AFP, bann fees AFP, parski, get sa, mwa, mo fer boukou AFP, mo kapav dir ou AFP, ou pa gagn bann kes sinp, sa. Ou gagn bann kes tre difisil, tre tordi, bann dimoun, defwa, zot kapav deryer lebaro, bann zafer kot ou bizin boukou, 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 boukou travay, boukou reponn telefonn. Get la, mo ena enn problem, zisteman, mo profit lokazion, mo debord enn tigit, me mo panse li tre inportan. Mo ena enn kes AFP kot la question se pose de l'autorité parentale à enn koup lesbienn pou enn ti garson. Vwala seki mo pe fer sa. An pasan, mo ti invit Attorney General get enpe bann infrastriktir, bann lakour distrik. Mo donn ou enn sinp lexanp. La, dan lasemenn, mo ti enn kes dan lakour Flacq. Zot met 500 transan laba. Mo dir ou pa pou rant dan lakour. Mo dir, pa pou kapav rant dan lakour, akoz dimoun inn mase laba dan lakour Flacq. Me nou pe viv mintnan 2025, 2025, nou ena ankor sa kalite bann lakour la, sa bann infrastriktir la. Me mwa, mo panse, dan plas ki Attorney General ti al fer sa lalwa la avan, avan fer sa lalwa la, ou al get bann infrastriktir, sirtou lakour Flacq, al gete kouma li ete, dan ki eta li ete, kan ou met 200, 300, 400, 500 transan, ki problem pe gagne laba. Dimoun kapav toufe mor laba. Ou kapav gagn vertiz laba. Pa kapav rant dan lakour. Se enn masak, sa, se enn masak, sa. Ena lakour Mahebourg, ena lakour Pamplemousses, Rivière du Rempart, kot lera mars lor soulie. Donk, ekout mwa bien, mo konpran, kouma dir sa bann repiblik banania la, hein? Pe met dekorum lor dekorum partou, disiplinn, prosedir, dekorum, sepa ki zafer, sepa ki bizin apel ou lord, sepa. Me lera pe mars lor ou lipie, lot kote ou pena twalet, ou bizin tini twalet ziska ou vinn Port-Louis, ou kapav vant eklate. Donk, vreman, bann sitiasion inadmisib e pa dign d'enn repiblik korek. Avoka pe bizin aranz dimoun pou rant dan lakour, koumsa dimoun inn mase dan lakour Flacq lor laport, pa pou kapav rant dan lakour, ou kapav toufe, ou kapav gagn bate tou, ena piblik pe araze laba. Me se enn kakafoni, enn masak sa. Si kikenn ti enn foto, ti met dan, mwa, mo pa servi Facebook. Mo, kouma mo fer erer sa zour la. Mo ti bizin tir enpe, met dan Facebook. Kan ou al lakour Flacq, ou mazistra sit in chambers atraver enn lafnet, ou dibout deor, ou kom avoka. Ou kan Lenn mem inn fini sa bann avoka ki ti dibout deor, Govinda, mo'nn get de trwa fim la. Donk, aster la, li met so latab deor lakour, to kone. E donk, aster la, ou dibout deor, lapli pe tonbe, ou rob pe mouye, ou pe fer chambers atraver lafnet avek enn mazistra. Mo terminn lor la, e mo espere ki sa bann grievance la, li al a... Avan fer sa bil la, ti bizin get sa avan, mo panse, hein. Wi. Avan, kouma dir, pe met bef devan soz, hein, devan kart, Me met li korek, apre lerla ou met enn bon bef deryer, li bon. Mersi. Donk, nou pou retrouv nou tre to, tre vit, e nou pou ena de konferans de pres an desam, ki pou, biensir, enn sur les meilleurs vœux e seki nou pe swete pou nou pei, e enn avan kot nou pou enn tipe fer enn rezime. E biensir, nou pou retrouv nou le 21 zanvie, kot nou pou lans nou parti. Malerezman, nou pou bizin etidie parski ena deza enn kamarad inn lans enn parti ki apel Congrès Citoyen Mauricien. Nou, nou ti anvi pran, nou ti ena lintansion apel nou parti Linion Citoyen Mauricien, me nou pou get enn kout, nou pou etidie tou sa de pre. Me, quoi qu'il en soit, le 21 zanvie 2026, nou pe lans nou parti parski nou bien kone tou seki nou pe dir, nou pe fer, li pou let mort, e inn ler pou ki nou, nou mont o kreno e ki nou defann nou pei e nou enbleman panse ki nou kapav fer avans lesoz. Mersi, orevwar.